Мшбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Аоперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, рлагаҩагара, реиҭеиразы Шәача инхо Павел Фатахов иганахьала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас дырбаандаҩуп. Фатахов Павел Александр-иԥа, Адлертәи араион Шәача ақалақь аҟны инхо, аамҭала Афон ҿыц инхо, Гәдоуҭа араион Ԥсырӡха ақыҭан даанкылан Шаумиан ихьыӡ зху амҩаду аҟны аоперативтә информациа анагӡараан. Уи дааныркылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Афон ҿыцтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иарӷьа џьыбаҟны иҵәахны иман аҭаҭынҭра, уа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аилаҳәарак, урҭ иргәылаԥсан ишкәакәаз амаҭәашьар. Атәылауаҩ идбалаз амаҭәашьар ишахәҭоу еиԥш еилаҳәаны изакәу аҭҵааразы идәықәҵан. Фатахов ихаҭа иҳәеит, Аԥсныҟа дшааз идбалаз амаҭәашьар аларҵәаразы имаӡоу аҭыԥқәа рҟны ашьҭаҵарала, насгьы иазгәеиҭеит дшазхиоу урҭ аҭыԥқәа дырбара. Анаҩс Аҟәа араион Ҩада Ешыра зыӡбахә ҳәаз аҭыԥқәа анеимырда, амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аизолента зкәыршаз, хыхь зыӡбахә ҳәоу амаҭәашьар аҩыза згәылаԥсаз аилаҳәара. Аҩбатәи имаӡаз аҵәахырҭагьы иазгәаҭаз аҭыԥ аҟны иԥшаан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҟарҵаз алкаақәа инақәыршәаны, Павел Фатахов имхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын, уи акапан акәзар, 6 граммк ыҟан. Иара ихаҭагьы ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟны амедицинатә ршаҳаҭра дахыжьын. Уи иаанарԥшит иаанкылаз атәылауаҩ ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьар метадони аныцәеи идкыланы дшыҟаз. Ҳазҭоу ашықәс февраль 21 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәшеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу аҟны дааныркылеит Тҟәарчал ақалақь аҟны инхо 1990 шықәса рзы ииз Кәлаа Лерик Борис-иԥа. Иаанкылаз хаҭала данеимырда, идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана, ихаҭагьы амедицинатә ршаҳаҭра данахрыжь, ишьақәыргылан идырбалаз арҩашьыга аҩыза идкыланы дшыҟаз, уи азын хьырхәрас дырбаандаҩуп. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аҵәахразы Лерик Кәлаа иганахьала ашьаус хацыркуп. Ҳазҭоу ашықәс февраль 25 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Чачынтәыла инхо, 1988 шықәса рзы ииз Касумов Еслан Шарани-иԥа. Уи данеимырда идырбалеит аграната, насгьы 10 граммк инареиҳаны арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә. Аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҟаҵаз алкаақәа аадырԥшит аграната абџьар ҭырҟьаразы ишеибагоу. Касумов аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп, аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша. Февраль 27 рзы имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа академик Сахаров ихьӡ зху амҩаду аҟны игылаз автомашьына ирҳәит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблан инхо, 1993 шықәса рзы ииз Есаглы Даур Алексеи-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман ҳазҭоу ашықәс февраль 15-21 иаҵанакуа аамҭахәҭазы. Ацәгьаҩ дааныркылеит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа, аусеилыргара иацҵоуп. Февраль 21 рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа даадҵалеит Аҟәа инхо аԥҳәызба, уи лажәақәа рыла Гәымсҭатәи амҩаду аҟны игылаз лмашьына Мазда аҟынтә иҭыган иган лдокументқәеи аԥареи. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны февраль 27 рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара аусзуҩцәа дааныркылеит 1989 шықәса рзы ииз Адлеиба Русҭам Асҭамыр-иԥа, аусеилыргара иацҵоуп. Февраль 24 рзы имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа абнараҟны Гобечиа ихьӡ зху амҩаду иахьаҵанакуа иԥшаан иӡаз Аҟәатәи атроллеибустә усбарҭа иатәыз автомашьына «Газель». Анаҩс имҩаԥгаз аусҭҵаара-оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны февраль 27 рзы даанкылан Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан инхо 2000 шықәса рзы ииз Ҵәыџьба Асҭамыр Гаврил-иԥа, уи ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхеит. Иара иқәра намӡац аҟынтә аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Имҩаԥгаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусбарҭеи Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә ҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит аӷьычразы зыԥшаара рылаҳәаз Аҟәа инхоз 1995 шықәса рзы ииз Аланиа Осман Мираб-иԥа. Уаанӡа адырра шыҟаҳҵахьаз еиԥш, ҳазҭоу ашықәс ианвар 14 рзы Аҟәа Садова ихьӡ зху амҩаду аҟны усҟантәи аамҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз џьоукы, ҩыџьа атәылауаа амч ахархәарала рықәымчны ирымаз аԥареи амобилтә телефонқәеи рцәыргеит. Адырҩаҽны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит ари ацәгьоура далахәын ҳәа зыгәҩара рымаз 1995 шықәса рзы ииз Абласқьыр Џьамбул Рамин-иԥа, убасгьы ихаҭара шьақәыргылан аҩбатәи ацәгьаҩы Осман Аланиа, уи дыбналан дыҟан, иԥшаара рылаҳәан. Абласқьыри Аланиеи рганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа, 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, аус еилыргара иацҵоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭан инхо, 1991 шықәса рзы ииз Ашәба Алиас Леонид-иԥа. Алиас Ашәба ҳазҭоу ашықәс февраль 18 рзы Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан аҩнырҳәра далахәын ҳәа гәҩарас дыркит. Иаанкылаз иҿы иқәшаҳаҭхеит, ииуз ацәгьауразы иӡаз ахәҭак ыргьежьуп. Атәылауаҩ Ашәба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа, 155-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа, 221-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас дырбаандаҩуп. Февраль 25 рзы ауха 1986 шықәса рзы ииз Уарча ақыҭан инхо Агрба Рамаз Фазылбеи-иԥеи 1985 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Цыхәба Нугзар Борис-иԥеи заанаҵтәи еицәажәарыла, цәгьахәыцрала, Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан ари араион иаҵанакуа ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны еимадара иатәу ателефонтә кабель хҵәаны агара рҽазыршәеит, аха рыцәгьахәыцра рзынамыгӡеит. Урҭ ааныркылеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ацәгьоура аҭыԥ ахьамаз иԥшаан ҩеикәыршарак аҭелтә кабель, уи ацәгьауцәа ихҵәаны автомашьына ВАЗ ала агара ргәы иҭан. Ацәгьауцәа Рамаз Агрбеи Нугзар Цыхәбеи аанкылоуп. Дара рганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа, 155-тәи, 30-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп, дара рхырхәаразы азҵаара аӡбара иаҿуп. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ашьаус хацнаркит Жәыргьыҭ инхо 1979 шықәса рзы ииз Ҵурҵумиа Малхаз Нугзар-иԥа иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа, 324-тәи ахәҭаҷ ала изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысразы. Малхаз Ҵурҵумиа ареспублика ашәарҭадаратә маҵзуреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи русзуҩцәа дааныркылеит еицымҩаԥыргаз аҳәынҭқарратә ҳәаахьчара иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ареспублика Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысразы иахәҭаз адокументқәа имаӡамкәа, изакәанымкәа аҳәаа дахысырц игәы иҭан. Ҵурҵумиа Малхаз Нугзар-иԥа аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп, иахәҭоу аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ар ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара аарԥшра иазырхаз ареидтәи апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу аамҭахәҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа 1077 административтә ҟанҵа ишьақәдыргылеит. 32-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ыжәны амашьына аԥсҟы ахьыркыз азы административ хьырхәра иақәыршәоуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.